Sobat tutorial dimanapun berada, di kesempatan suasana hari ini saya ingin mengganti ban dalam ya, ban dalam motor matic ya, dengan cara tanpa melepas baut ini ya. Banyak yang membuat tutorial cara memasukkan ban dalam tanpa membuka ini ya. Ini caranya. Nah, ini bannya masukkan, ini belum dibongkar ya, masih ada tuh, belum dibongkar, cuman mempraktekkan aja ya, kayak gini ya. Terus masukkan ke sini ya, terusnya ini. Nah, hasilnya kan seperti ini ya. Kemudian masukkan ke sini ya. Nah, tuh. Mau bagaimanapun kalau ini enggak dibuka, ini enggak bakalan masuk, cuma orang bodoh yang menonton video cara membuka cara memasang ban motor tanpa melepas ini. Obat saudara, obat. Saatnya itu dicopot ininya, dicopot, terus bannya ini dimasukkan. Itu yang benar. Goblok, benar. Goblok, benar. Goblok. Ini dicopot, masukkan bannya, terus baru bisa diganti. Kalau ini nggak dicopot, nggak mungkin. Kalau bannya ini kalau nggak dipotong terus dimasukkan. Nih contoh, ini bannya potong terus dimasukkan tanpa melepas. Nih cara memasang ban dalam tanpa melepas baut ini ya. Nih, lihat, perhatikan. Ini ban bocor tidak ya? Nih, tanpa melepas baut. Caranya seperti ini, tanpa melepas baut. Tuh, udah kayak gini caranya. Dipotong bannya terus masukin. Cara mengganti ban dalam motor tanpa melepas baut ini. Dah, kalau nggak mau dipotong harus dibuka ya. Oke, terima kasih. Sekian untuk video ini buat semuanya. Semoga bermanfaat ya, jadi biar nggak salah paham menonton video amburadul. Semoga bermanfaat video ini, dan lanjut pemasangan ban dalam. Salah guys. Nah, ini cara membongkar
bongkar ban motor yang benar untuk pemasangan ban dalam. Ya, waduh, cepat guys. Susah guys. Pemula guys, pemula guys, pemula. Jarak untuk mencungkit ya, jaraknya itu jangan terlalu panjang ya, jadi sedikit aja, sedikit aja, jadi biar enak tuh. Oh, nah, kalau terlalu posisinya itu jauh, nanti terlalu ini ya, yang kalah tuh ini pakai as ukuran 4 atau 5. Ini kawat besi cor pembuatan congkel ini pakai besi cor yang kecil ukuran sama ini juga besaran ini, cuman posisinya enggak dikepengin guys, enggak di pukul aja, tapi ini digeringga aja terus dibuat seperti ini, dibuat